Siadaj do mamy. Borysek, jadą. O matko! Jadą. No, a tamta ma, gdzieś się odzywa. Ludzie, ty. Co ona się odzywa? Nie? Ty. A gdzie motora? Krótko? No. Gdzie pan motora? Tamtym torem jadę.
Jechać to... No bo on tutaj jest wysoko, nie? Węże tam dalej już wiesz. Tylko tam jest ten, to duże zarzepie.